Luag tej laus rau cov koob ntxim qab xyab. Qab cog. Siab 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 npaum li no. Nyob rau pem no muaj tib neeg tuaj coob kawg lawm na. Sab heev lawm. Tuaj tau puag tim tuaj, tso tsheb rau puag tim qhov roob tid ces tuaj tau tim tuaj. Vim hais tias tsheb kuv tseg luv luv ces kuv laiv tsis tau tsheb rau saum no yom, ces kuv thiaj li tuaj taw tuaj na. Tab tom ci qaib no, pas tawm mas ncho loj tiag tiag li. Muaj cov hluas nkauj hluas nraug tuaj nyob pem no thiab. Ib pliag lawv ci qaib siav kuv nrog lawv noj ntag na, kuv mam noj rau nej saib. Sab dhau. Thauj txha kwv tuaj thiab. Saib ntawm no na, ob tug qaib ci. Ib pliag tau qaib noj ntag na. No yog hwj dej, hwj dej ntim tuaj ib chim thiaj li tau haus, thaum noj nqaij tag ces yeej nqhis dej heev na. Cov zaub xoov thiab tej yam twg no yom, ib pliag yuav noj na. Ces peb sib ntsib li no, mus ci qaib tso, ib pliag qaib siav ces rov qab thaij dua na. Coj peb mus saib cov hluas nkauj Hmoob zoo nkauj na. Tuaj ib leeg xwb kho siab kawg. Cov hluas nkauj Hmoob thiab cov hluas nraug. Nyob zoo os. Nej tuaj qhov twg tuaj os? Tuaj los, puas tau muaj txiv na? No tus hlub los? Los es koj puas kam qhia koj npe hu cas os? Hnub no xeem dab tsi na? Xeem Muas yom. Kawm ntawv tag los tsis tau? Xyoo no tseem kawm li cas xwb? Lớp 10 kawm tom xav Phiaj Kam los? Chiang Mai, Mai Sơn yom. Kom nej zos puas pov pob? Saib no cov ci qaib no na, muaj cov hluas nkauj zoo nkauj kawg tuaj ua si ntawm tej no vim tias xyoo no lawv tsis pub pov pob na yom. Ces cov tib neeg tsis tau pov pob li na. Tseem thum tuaj mus ua si ci qaib noj. Nyob zoo os. Nej nyob qhov twg tuaj ntawm no na? Hais kuv los? Kuv ces kuv kuj nyob ze ntawm no, kuv nyob tom Phiaj Kam ntawd. Nyob zoo os. Kuv tuaj ua si, hnov lawv cav cav tias lub roob no zoo zoo nyob li no tuaj. Kuv nyob tom Phiaj Kam ntawm ko. Tom nej zos los puas pov pob na? Tsis pov los? Ntawd los? Kuv yuav ces ntsia tau npau. No muaj ib co tuaj coob kawg thiab na. Tus laus tus hluas los kuj tuaj huv tib si na. Yog. Ib pliag tso. Mus pem no ib pliag mas rov qab los. Chim ces yuav tau qaib txhiab noj thiab na. Nyob rau hnub no kuv kuj npaj tuaj, npaj ob tug tuaj thiab na yom. Ib pliag ces Siab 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 npaum li no. Tam sim no yog li ntawm qhov 10 moos tawm ntawd na yom, cov tib neeg tuaj coob coob kawg. Mus coob kawg. Thaij duab. Tam sim no ces qaib kaj siav, ib pliag siav peb noj ces mam thaij nej saib dua. Tam sim no ces qaib siav na, qaib siav ces peb npaj noj. Ob tug, ob tug. Xuas tes dua thiab a. Xé luôn thôi, không cần phải lấy chặt đâu. Kiểu cái gì? Tam sim no ces ob tug me niam tsev zoo nkauj no tseem tab tom muab tej txiv hmab txiv ntoo no coj los hlais rau peb noj na. Bỏ ra lấy túi bóng kia ngồi thôi. Thôi mày không cần, người trong đất. Đừng có ngồi trên bóng của em, lấy lá. Hết, hết, đi ăn nó hết rồi. Cũng chịu đó. Ồ, cũng chịu thì đeo này thôi. Cũng chịu phải chịu rồi. Cũng chịu đó. Tam sim no ces dua qaib. Ai ăn cái gì thì thích ăn cái gì thì vặt cái đấy chứ. Tùy đấy chứ nha. Cái này không phải vặt hộ đâu. Chả đùi thì vặt đùi thôi. Ai ăn cái gì thì vặt cái đấy mà. Nó mới Không vặt hộ đi. Em nhỏ quá, em sợ em không vặt được. Rồi, không chín thì ăn cái chín đi. Người sống để người sống ăn. Đấy. Người chín thì ăn cái chín, người sống thì ăn cái sống. Ê, cho cô đi. Tib niam, noj kiag rau kuv ntsia ntsoov soj puas ntxim qab. Đây. Puas qab na? Ôi, bụi quá nhỉ. Luag tej laus rau cov koj ntxim qab thiab. Koj kuv los qab ncaug dhau na. Tam sim no ces nyias yuav noj nyias mam dua nyias no. Bia thì con trai thôi, con gái ai uống thì giơ tay, ai uống thì giơ tay, còn em thì không giơ tay đâu nhá. Giơ chân đi. Bớt, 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 bớt. Hais li mas nej ces tsis tau npaum yog. Vẫn chưa, trai em đâu? Thì em bảo em bảo giơ tay. Mai mở nốt cho trai. Chắc không uống đâu. Tam sim no tab tom. Tab tom haus npias. Xé hộ em đi. Đùi đi. Đùi nha. Người Mông là thích ăn đùi nhất đấy. Anh luôn đi. Tsis yog tsis tau siav yog muaj muaj kua li os. Tam sim no mas này có phải bón cho em bé không? Bón cho em bé nhá. Ô, thế này thì xuống nước rồi. Nào, a. Không mặn đâu. Này, Phú ơi. Phải gỡ cho à. Không cho anh ăn à. Không đói. Tôi giải thích cái đấy. Ăn cái Qab tiag. Nguội rồi đấy. Ăn đi. Ăn cái khác thôi. Qab, tso li tso. Qab. Qab tshaj. Qab tshaj plaws. Ces mus noj tim lub na. Koj tsis tuaj mas xiav lus. Koj txiv laus twb tsis kam tuaj kiag na tab sis mas nyob kuv tau muaj ntsis chim na. Ces koj txiv laus, tab yog kuv chim lawm ces. Qab tshaj yom. Nag hmo neb tuaj, nag hmo neb tuaj noj tsis xeev npaum no na. Ib leeg tau peb dag, kuj tod npaum no tsoom. Nag hmo kuv plaub tug qaib ho ob tug os. Nag hmo kuv noj nqaij tim yeej lawm. Có cái đây, đây, đây. Neb cov nam koj. Kuv niam. Qhov no mas nws qhau tias, qhov no mas ob tug qaib no mas nws yuav, tab sis mas cov npias no mas peb tuaj nrad tuaj mas nws tias, peb yuav npias tuaj tsom ncig công an lawm, tuaj kiểm tra tias peb mag no. No tuaj công an, công an tuaj kiag na. Tam sim no peb noj nqaij tas na. Tab tom noj nqaij tag, tab tom muab cov no zom. Neeg coob tiag tiag lub roob na. Thaum no lawv tsis pub peb mus ua si na yom, ces peb tuaj nyob. Mẹ đi đây. Neeg coob li coob, nqa npias nqa, haus tag ib keb npias thiab. Haus npias tag thiab. Cov no lawv nyuam qhuav tuaj thiab. Lub luas tuaj tso thiab na. Tam sim no ces peb noj tas ces peb yuav npaj mus tsev na. Nyob zoo niam laus, hnub no koj tuaj ua si ntawm lub roob no koj puas pom tau tias lom zem los yog tsis lom zem, puas npaum li mus pov pob los yog tshaj los yog li cas xwb os? Hnub no kuv kuj pom tau tias peb tuaj ua si ntawm no na yom, ces txhua hnub yeej lom zem. Hnub no kuv pom tau tias hnub no yog hnub lom zem tshaj plaws thiab. Tsis tas li ntawd los hnub uas peb tseem noj nqaij kum yees tshaj plaws thiab na yog. Li ntawd thiab yom, yog li ntawd puas npaj siab tias yog lwm xyoo yuav rov qab tuaj dua thiab yog muaj tej hnub lom zem uas xws li yog poj niam hnub los yog tias xiab 2 hli 9 tej ntawd puas xav tias rov qab tuaj dua thiab os? Txij nkaus li hnub uas kuv hnov lub roob ntawm no lawv cav hais tias zoo nkauj thiab kuv pom lub roob no ces kuv yeej xav, yeej yuav rau hauv kuv lub siab hais tias txhua txhua xyoo los yog txhua txhua hnub es txog poj niam hnub los yog hais tias txog hnub kev sib hlub txhua txhua hnub uas muaj kev lom zem ntawd kuv yeej xav tuaj nyob ntawm lub roob no txhua txhua zaus thiab txhua txhua sij hawm li os. Koj tuaj nyob ntawm lub roob no koj puas pom tau tias nws zoo nkauj thiab thaum koj tuaj nyob saum lub roob no ne, koj pom tau tias koj tus kheej nws puas nyob tau kaj siab lug thiab los yog li cas thiab? Kuv kuj pom tau hais tias yus txawm muaj kev nyuaj siab npaum li cas los yog tias yus tuaj nyob kiag saum lub roob no na yom ces ua rau nws suav ncaj lug, pom txhua tsav txhua yam ua kev lom zem thiab txhua tsav txhua yam kev kaj siab ces txawm yus nyuaj siab npaum li cas los yus txoj kev kaj siab yeej ntaus tau txoj kev nyuaj siab los ces yus yeej tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li lawm. Yog ces zoo kawg nkaus li na, yog tej thaum uas muaj tej hnub lom zem li ces peb rov qab tuaj dua na yom. Ua li ntawd mas. Tam sim no ces noj tag lawm ces nyob kom plab nqig ces yuav pais lawm. Neeg tab tom tuaj coob na yom, cov tuaj yuav noj los kuj tseem yuav noj na yom, ho cov noj tag ho mus sawv lawm los kuj muaj na. Lub roob no nws nyob rau qhov chaw suav suav yam li qhov nej pom nyob rau nram no los lawv kuj ib txhia lawv tseem noj nyob rau nram no thiab na yom. Nram no tseem muaj ob peb pab, cov noj rau qhov twg los muaj. Muaj ib pab noj puag tim cov hav ntoo tid thiab los kuj muaj.